Nyob teb chaws Nplog kwv yees thaj tsam li ntawm xyoo 1958 mus rau 60 ntawd ntag, ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob mas kuj tsis tau nug hais tias lub sij hawm ntawd nws tseem yog tub hluas los yog nws twb muaj poj niam me nyuam lawm, qhov no kuj tseem paub tsis tau tseeb li. Ces nws kuj yog ib tug nyiam nyiam mus cuab yej cuab ntxiab rau tej hav zoov hav tsuag, tej laj roob puag tim tej kaum roob kaum hav. Ces nws txawm mus cuab ntxiab rau ib koog hav zoov, muaj muaj nas muaj noog ces nws kuj cuab tau tau nqaij los noj kawg li na. Ces nws mus cuab cuab tau ib ntus tom qab no, ntshe nws muab tej tsiaj hav zoov ntawd cuab tag lawm ces kuj tsis tshua tau nqaij lawm. Ces nws thiaj li hloov chaw mus cuab rau ib koog hav zoov txawv. Ces thawj thawj hnub thaum nws mus txog rau koog hav zoov tshiab ntawd ces nws kuj mus cuab nws cov ntxiab thoob lub laj roob ntawd tag, ces nws rov qab los tsev lawm. Ces tag kis pom kev dawb vog xwb ces nws txawm mus txog ntua rau tim qhov chaw ntawd, kuj tsis deb pes tsawg, mus thaj tsam li ntawm 2 xuab moos kev tej ntawd xwb. Ces ua cas nws txawm pib suav nram taw roob no mus ntag. Rooj uas txhais lawm los kuj txhais, rooj tsis tau txhais los kuj tseem caws vos li qub. Ces nws saib, ab, ua cas rooj no twb mag lawm, twb los los plaub nas plaub noog, ua cas ho tsis pom tus tsiaj nyob ntawd lawm ne? Tus neeg twg es ho yuav pom nws qab, ho yuav soj nws qab tuaj mus nyiag suav nws cov ntxiab ua ntej lawm thiab? Nws yeej tseem xav tsis tag xav tsis thoob li hais tias yog ua li cas ho zoo li ntawd thiab. Ces nws txawm muab nws cov ntxiab kho zoo zoo rov qab li qub, caws li qub rau, ces nws rov qab los tsev lawm na. Ces tag kis hnub thib ob los yog hnub tom qab ntawd, nws thiaj li sawv ntxov rov qab mus tib lub sij hawm qub. Ces nws mus txog ntua, ub, rooj txhais los kuj txhais lawm, ho rooj tsis txhais los kuj tseem caws vos li qub thiab. Twb los los plaub nas plaub noog tiag, ua cas leej twg txawm siv tuaj muab suav ua ntej lawm thiab ne? Tus neeg twg es ho yuav pom yus qab ho yuav soj nraim yus li no ne? Ces nws yeej xav txawv txawv, nws yeej xav tsis tag li thiab ntag lauj. Ces thaum no nws thiaj xav zoj hais tias, ab, rov qab muab kho zoo caws li qub rau, tag kis tso kuv mam li tuaj ntxov ntxov seb tus neeg tub sab twg es ho yuav tuaj ntxov tag npaum ho yuav tuaj nyiag suav kuv cov ntxiab thiab. Yawg yeej chim tsawv thiab npau taws heev li ntag, ces yawg thiaj li muab yawg cov ntxiab rov qab caws zoo zoo li qub rau. Yawg thiaj li rov qab los tsev lawm, ces tag kis sawv ntxov qaib qua thawj tsig thaj tsam li ntawm 4 moos tawm ntawd ntag, ces yawg thiaj li sawv ntxov ntxov thaum tsis tau kaj ntug ntawd mus txog tid seb yog tus sim zeej dab tsi los yog leej twg es yuav sawv ntxov tag npaum tseem tuaj mus suav tau yawg cov ntxiab thiab ntag. Ces yawg thiaj li maub yav yuav kaj ntug ntawd mus ntag na, ces mus ces 2 xuab moos ces mus txog ntua tom chaw ces yawg cuab yawg cov ntxiab ntawm lub laj roob ntawd, ntawm taw roob no mus rau puag saum laj roob, ces yawg pib suav nram taw roob no mus ntag. Ces yawg txawm pib suav mus ces kuj mag ob peb tug nyuag nas ces yawg muab daws nqa mus. Ces yawg pheej mus pheej mus ces saib saib ub ua cas hnov tsuj tog khaub dam nrov nkij nkij nkuaj nkuaj ho maub cov hav nplooj hav fab pem nrov tsis tsis tsuag tsuag los. Ces yawg txawm xav zoj ub, niag ntsej muag no ntshe yog niag ntsej muag tub sab uas ob tag kis ntawd tuaj nyiag suav kuv cov ntxiab ntag lauj. Yawg txawm sawv kiag ntawm ib tsob nyuag nroj saib zoo zoo seb puas yog ntag. Ces thaum ntawd yeej pom kev tseem tsawv zeem neeg tseeb lawm ntag na. Ces yawg saib zoo zoo ua cas los tshwm plaws ho nqa ob niag nas ntawm tes fiav sawv si los ub, niag no tsis yog neeg ub, txawv txawv os. Saib mas los tib tug mas ntuj ntsej muag plim pliaj ntuv ho zoo nkaus li plaub hau twb poob tag lawm tej niag kaj ho, ob lub niag qhov muag dai vias ntawm ob sab plhu, ob txoj niag sab muag mas tawm ntev li ib yag tes no ho, zoo nkaus li lub niag pob tsaig twb yuav poob ho niag nplaig mas tawm ntev li ib do. Daim niag di ncauj sab saud mas ntuj tib daim mas o wv los mus npog niag nplaig thiab ub, hnav tib ce niag khaub ncaws qub qub ntuag ntuag ces los rawv ris rawv ris ho muab ob niag nas fiav sawv si ntawm ob sab niag tes no los, los ze ze tshuav li ob dag xwb ces ub, tus no tsis yog neeg ub. Ces yawg ces tseem ntsia ntsia tseem xav xav ua yawg mas yoob tag ho ib ce tshee na ho poob plig tag ntawd ces ub, xyov yuav ua cas lauj. Ces yawg xav zoj hais tias ntshe yuav khiav lauj no ces niag dab ntawd twb los ti nkaus ntawm yawg ces yawg tab tom yuav tig loo khiav ces niag dab tib tsuj kiag yawg ib sab qaum taw ces ub, khuam nkaus ntawd lauj. Ces yawg saib zoj tsis tau ces yawg thiaj li rho hlo yawg rab maum txuas yuav tsa mus tsuav niag dab ntawd ces niag dab ntawd mas hee laws npaum nkaus li ib lub suab nees ho, di ncauj mas tshee nkoos lam ho ntuj, kua lwj mas ya cig nqug tuaj rau yawg ces ub, niag Niag dab ntawd tshem kiag niag dab txhais ko taw ces yawg tig loo khiav zaum no ces niag dab ob vuag yuav luag tau yawg tw tsho thiab ntag. Ces yawg tso sav ntawd khiav ua nws poob plig tag ces niag dab cia li zuj zog hauv av tau ib teg niag av xyaw pob zeb ces txawb tuaj mus rau yawg mas raug yawg nraub qaum nrov pij pij pauj pauj li ces yawg khiav ua nws hav fab mas hmab tu cuag cav los lawm ces khiav los mus txog ntua tsev ces los tib tug tshee tshee ho ntsej muag daj tag, lawv nug tias yog ua cas los yeej tsis pom qab qhia li ntag. Ces tshee tshee ces cia li pib ua mob lauj. Pib ua mob ces tsis paub yuav ua li cas ces ua neeb kho los tsis zoo ces mam li qhia rau lawv tias yog mus ntsib dab li ntawd puag tim nws lub laj roob uas nws mus cuab ntxiab tid no ces tsis pom qab yuav ua li cas ces yawg cia li los mob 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 tau ib lub as thiv ntau ces yawg cia li tuag li lawm na. Mas qhov no mas peb cia li paub tsis meej hais tias yog ua cas yawg cia li yuav tuag zoo li ntawd. Yog dab txawb raug yawg es muab tau yawg tus ntsuj lawm los yog yawg ntshai dhau hwv lawm es poob plig lawm na. Ces dhau li ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, ces lub caij ntawd kuj yog lub caij qaib qus tab tom vam vam tag kev li. Ces txhua txhua tag kis pheej hnov qaib qus qua puag tim taw roob tuaj. Ces hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug nyuag kwv tij hluas thiab. Ces nkawd txawm sib tham hais tias, Ab, lub caij no qaib qus qua qua puag tim taw roob tuaj lawm, ntshe tam sim no muaj qaib qus heev lawm ces wb nqa wb ob tug qaib dib tso wb mus cuab qaib qus tua puag tim taw roob tid. Ces ob tug nyuag kwv tij hluas ntawd nkawd txawm sib yaum ib leeg nqa ib tug qaib dib, ces nkawd mus rau puag tim taw roob paj mas li ib xuab moos kev tej ntawd xwb. Ces nkawd kuj nqa ib leeg ib rab phom kej nrog nkawd thiab. Ces thaum lub sij hawm nkawd mus txog ntua tid ces saib txhua txhua tsob xyoob mas hauv paus xyoob du lwb lug xwb, rau qhov yeej muaj muaj qaib qus los mus rheeb kab mas hauv paus xyoob du lwb lug xwb. Ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, Ab, kwv, koj nyob no cuab ib thaj tsam no tso, kuv ho mus ntawm roob sab tod seb, es kuv mam li mus cuab tod seb puas muaj thiab. Yog hais tias ib ntsis thaj tsam no tsis muaj li no los koj ho caum kuv qab los wb cuab rau tod, ho kuv mus tod ho yog tsis muaj li thiab no los kuv mam li rov qab los tom no. Ces nkawd ob kwv tij txawm sib tham haum li ntawd ces tus tij laug txawm nqa nws tus qaib dib, ces nws txawm mus rau sab roob tod lawm. Ces tshuav tus kwv nyob ntawd ces tus kwv txawm mus saib cov nyuag hauv paus xyoob du du ntawd ces txawm muab ib co nyuag qhauv coj mus w rau cov hauv paus xyoob ntawd kom ib ntsis yog muaj qaib qus los qaib qus thiaj li rheeb tej ntawd noj thiaj li tau tua qaib qus. Ces nws txawm saib, Ab, cas ua li tsis muaj chaw nraim tsis muaj chaw nkaum qhov twg li, ces nws txawm xam xam muaj ib lub nyuag pob zeb me me ces muaj ib tsob nyuag nroj txij nkaus nws thiab. Ces nws txawm muab nws tus qaib dib tib cuam mus tsaws nkaus rau saum ib tug ceg xyoob, tus qaib dib ntxuaj ntxuaj tis, tus qaib dib qua ib suab saud. Ces nws txawm mus zaum rau ntawm lub nyuag pob zeb muaj ib tsob nroj txij nkaus nws. Lub caij ntawd los twb tshav twb ziab twb kub tseem tsawv lawm thiab. Ces nws mus zaum ntawd kom tshav txhob kub kub, tab sis muaj muaj yoov me li mas ya li li le le ntawm nws tej ntsej muag. Nws zaum ntawd ntsia ntsoov rau saum nws tus lau qaib dib, nyob nyob ib chim tus qaib dib qua ib suab, nyob nyob ib chim tus qaib dib qua ib suab, ces muaj muaj yoov me ces nws yeej nplawm nplawm yoov me thiab. Ces ua cas ib nyuag chim zoj ntawd xwb ua cas tus qaib dib cia li tsauj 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 ho ib ce mas xob plaub tag li, cuag li tus qaib dib pom dab tsi li ntag. Ces nws saib zoj, Ua cas tus qaib no lam ntshai dab tsi ne? Nws xam tom tej pem tej twb tsis muaj dab tsi thiab na, cas zoo li tus qaib no lam ntshai dab tsi ua luaj li. Ces ua cas tam sim ntawd xwb txawm sim hnov ib qho dab tsi los nias kiag nws sab xub pwg ntag. Ces nws xav zoj dab tsi ne no ces nws tig loo saib na ntuj, tib tug dab tuag, plaub hau ntxhov txoog ho hnav tib ce khaub ncaws qub qub ntuag ntuag hlab liab ploog ntawm xub ntiag los txog ntua ntawd es xav tias ntshe nws yog lub pob ntoos no es los xuas tes txheem nws es saib rau saum nws tus qaib dib mas ntuj, tib tug mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li, ntsej muag mas lwj kav dhib xwb ces tsis tau lauj. Ces yawg muab niag dab tuag ntawd sab tes xyeeb hlo ces yawg sawv tsees ces yeej tsis nqa qaib dib li ces khiav ua nws hav xyoob hav khaub mas dam cuag tsi puag tom yawg tus tij laug lauj. Tib pliag ntawd yawg mus txog ntua tod ces nrhiav nrhiav tau niag tij laug ces hu hu ces niag tij laug tias, Ua cas koj yuav khiav cuag koj los li, yog ua cas? Ub, tij laug, xyov ua cas kuv cuab cuab qaib qus tod ces kuv tseem muab kuv niag qaib dib pov rau saum ib niag ceg xyoob, qaib dib tseem qua qua na. Tos nco xwb ces qaib dib cia li tsauj ceev ceev ib ce xob plaub tag cuag li ntshai dab tsi li ces kuv saib zoj ua cas zoo li ntawd ne no ces kuv tseem xam tom tej pem tej xwb na, ua cas tos nco ib sab tes cia li los nias kiag kuv xub pwg ces kuv ua cas zoo li no. Kuv tig kiag saib na ntuj, tib tug niag dab tuag xyov nws los qhov twg los. Ntshe kuv niag qaib dib qua qua, ntshe nws raws lub niag suab qaib ntawd los los ua cas yeej tsis pom kuv li ntag. Ces ntsia ntsoov rau saum kuv niag qab dib xwb ces los tib tug zoo li cas los ces nias kiag kuv xub pwg ces kuv saib zoj ces ua tib tug plaub hau ntxhov txoog hos ntsej muag lwj kam rhi hnav thiab ces nws khaub ncaws qub qub ntuag ntuag hlab liab ploog ntawm xub ntiag ces tsis khwv ces kuv muab nws sab nws tes xyeeb hlo ces kuv cia li sawv tsees khiav los tom no dab tsi yeej nqa tsis tau li ces kuv niag qab dib xyov puas tseem nyob tod lauj. Ces tus tij laug thiaj tias, Ub, yog zoo li no ces cia kuv nqa kuv tus qaib tso wb rov qab mus saib koj tus qaib puas nyob lawm. Yog tsis nyob los ces kawg wb mus tsev xwb, ho yog nyob los nqa ces mus tsev xwb los hnub no ces tsis tas cuab qaib qus lauj. Ces ob kwv tij thiaj li maj mam taug qab rov qab los rau tom no ces los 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 ces ub, ua cas los txog chaw tsis pom niag dab tuag ntawd lawm ho tsis pom niag qaib dib nyob saum ceg xyoob thiab lauj. Ces ub, zoo li no ces kav liam lauj. Ces ob kwv tij thiaj li maj mam saib tom ntej tom qab tsam niag dab tuag lam nyob qhov twg nkaum qhov twg ces ub, ntshe niag dab tuag muab niag qaib nqa lawm thiab lauj. Ces ob kwv tij mas ntshai tsis ntshai khiav los mus txog ntua nram kev no mas tso sas khiav los mus xwb ces ub, txij thaum ntawd los mus ces ob niag cia li tsis mus zov qaib qus li lawm thiab. Yuav mus los yeej yaum kom coob mus mam li tau luag mus thiab ces txij thaum ntawd los yog ob tug thiaj li tsis kam mus cuab qaib qus li ntawd lawm thiab. Ces zaj xwm txheej no kuv tsuas piav los xaus tso tseg li no xwb es vam thiab cia siab tias peb cov mloog sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.